Chisani sato chiabona mugoroba na ndo mwancho murigereria karabona ogendrete kwego kya kubwate miruguri yonse yegetaseni kya Ndizi TV na bubwansu bumugusie mwancho murigereria ekarabona amangana manga agendrete gukorekana imeyense ya Kenya alina korwa sense mere ya siasa chingaki abarwanira bebirugo au bagendrete wesoka na weyakireko ko bosbo bochoryo bonene bumwako yega anene bali abakurya ekirugo kyobura yobonene bwense abo bari umuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga muraibe kyama kya UDA Dr. William Samoei Ruto George Wajakoya uyo muraibe kyama kya Roots Party nabo igo audio be kyama kya Agano David Wahiga Mwahure aburitukulia rero ntwara n'umurai osomo konyi bumurai wense ya Kenya nigo abaga kwendelea siasa chaye imiye county ya Kisii nabo igo county eri ya Kericho awase nere Wajakoya ari imiye county ya Kisii mnencheremo yo kwerigeria chikura chinga kya mubure bwa Azimio la Umoja wa Kenya bagendelea siasa chabo asense media gose ase Orogongo Rua Centro chinga chinge karo charagire chinse sato ekarango kwarigani asamangana maya senchera ere yoboikeranu mokonyoria bana bakwendra gutubwati asense media website ito wetra www.ndizitv.or.ke eri otogendera kumanya manke asense moya YouTube tonyore wetra Ndizi TV News asense media Facebook nigora tobwati wetra Ndizi TV News Digital naboigo nabogo tweet wetra @Ndizi TV News eri otogendera kumanya manke ngo kwarigani nabiko gusanga na incho wekomairire tariane Evelyn Osero urutokubwatira nere kwenekia agoikera sense media manyirerio nigakoro kwa Joshua Auta. Amaya chinse satoni watoko yachaga kuruase kaunti ya Kisii awase ya mateyemo kuruase nsemo ya Iranya iyo gotoka se wodi ya Kiamukama ebunkene ya Nyaribari Masaba kaunti ya Kisii awase omugaka bwe amateyo aserieta oribabuga uyo betaka gusiryo bugima bwaye abeire gakobera sengendu asegeka ke myaka 5 no mubono nabona nigo ya mateyi yanyorero mweso magega ye mu waziri boboreni bweme Dr. Fredo Kengo Matiangi kubwatana na bande gati yabo yokoliye kiroke bo seneta se county ya Kisii Samuel Okemwa ko bugaya na enganeyo na kwene kyabuna umubere onyagusirobere gokurusiwa asengendu ya Nyamache awasobeire gukukachwa segeka ekiyonsi awase arache kwenwa ase enkaya ye chinsemecho bamenyabo nigo babere ba wakangambe muno cyaso mwaziri boboreni bwe Dr. Fredo Kengo Matiangi na kumugania kogendera no moyoyo asengencho batero na nigo babere ba wetera chinga kingongu korwa chingaki omugako yo abete kagusiria obugima bwaye nigabera se engendu asegeka kemetienyi 5 nemwe kabono na nire kubwatikana no erio mana igoro ya marimase chinsemecho Senator Okemwa. Science kia karaoke. Basi jaji wadi. Abego na Samuel. Ada mau iranize enja more. Iranize to. Agitindi ke karanse kirugo gaki. Kero mondo koruge kare. Agi nyoni yana gaki. Agi joisiona kayore. Agi joisiona kayore. Ai sivone gaki. Agi nakorege nagi tarikara gaki. Agi.
Mwancho bulgereri banona kwarorire aina mayanda baga kubwata ase mateyo magigayo mugako yukobera asengendi ya nyamache asegeka kemiaka 5 nomo togotkana nayo nigo umwaziri boboremi kurase county ya Kisii Esmani Onsarigo abeire gako ene kyabuna chombe chiri cyabete chigosira chinga kichibura buru cyaba chikoene kiwa ase ensemo ya ATC chinga kyomusangirekano obwaba governor nabayo kyumbuke bochori nechimbebe IBC ogendrete nabayigo ege karo kiaba gusumusangirikano bw'abaremi abaye konyorobo semya chibura buru cyabeta chikoene kiwa koirera abanyanyimbo kwa kerana asayo na kuatana na useko koleta omorembe nabayigo botererwa sensemeyo chiombe nigo cyabeta chigosira nabono Esmani Onsarigo nigabirga koene kyabuna chiombe cyo cyabere chigotoka asaburirie abaremi koene kyabuna nko egenderera abaremi yagosenko babale maiso chinga kichonsi ekero bagenderete n'uburimi bwabo muri cyo itumilire mu manyi noroboti urwa senchira y'ubwime. Wiki ya etali tukolia Jumatano nigo abaremi babwate amaigelio igoro yobotugi bwe chombe cha mabere bunakwera omwaziri bw'abaremi Esmani Onsarigo amaigelia yo anachereretwe gatie chibura buru nobosaria korwa asensemo yabasaye ime ya ATC ngo muburukano uri obetali tukoliriria Jumatano ntwabwata abaremi tware gosomia ari ese school yeito ATC barenge abaremi barenge emye mona 50 twaruse tikorwese chibodi cheito chonsi cha 45 cha Kisii abaremi mba witness ati bakarigereria karaba korigerera guchegeti kyagare tware gokorero mugutano ito mugundo asegeti cyara konyora twa movie korwari asa agricultural resource center a national government injabwate function yororo ya APC tokabatigera ororo ekaraba gandere togosomi bakarora abantu abange sana abande abange babarenga bamurabake bayimugeti kisiramba ari mbari nigo chombe isano na ibere cyasirite ase kolende kolengana n'Onsarigo bachinyorire chonsi naende ekaroko gendoro bagaruriro gitire se nyomberia naro ruwe yeretiwe pako ruwe chombe ruguru na kichombe cyasokerete kikagenda ekarutu akorete to kwana naino chombe sabanki atoborete konyora tutara chinyora lakini ekerego chikuika kuchimara goba chombe isatonji ajete chikatoke se chiarengo muchi abantu bari bamenya tangaria abungoira nelingambi yamono nakobogo chikokiera obotuko buri bwa Jumatano botuko bochiko kiaramisi chombe chinde chikaba reported nge chiarorekanira aria Coca-Cola abantu baito bagatumu bakagenda ororo bakanyore chiasoete getiki ya Coca-Cola chiamenyoga tuwe para gotira paka chikachiga soe getiki eria ya Coca-Cola no chiarenge muna chiarenge nye nabo chiakire to no kwana njiare kwana esa unechi nyinge chiarenge nigo buna county abaobisa korwa wizara yo bachakirie obotuki igorega kolekyo no bosaria obwo asewa igo Onsarigo aganirie amangana akobekwa emetandao atari nekerengekia gotigwa elio gotokoreta obotoereru ruriria intubune county government ekerege intugia sarigwe bintu bya sarigwe enchiranero assessment ya gokorwa komanyanga ngakyobubu ngana ebintu mbere bikorikwa bikoreta amangana mange atabweneretie amangana nda condemn nda tebenga